bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaning mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. DCGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang, Sabado po ngunyan, Petsa 25 sa bulan kan Disyembre 2021. Aldaw nin Pasko, ini po ang bareta alas 12, asin ako pa silong tagapagbareta, Mardila Daing iba. And at sidelines ka sa tuyang mga darakulang bareta, sa lado lokal, police visibility, mas papakusukon kan Legazpi City PNP. BFP padagos saan pagantabay kontra sa sulo asin iba pang emerhensya. Sa lado nasyonal, Quick Response Fund sa mga ahensya di gobyerno dapat gamiton sa rehabilitasyon kan mga lugar na rinapadukan bagyong Odette. Pagbakuna sa mga edad na 5 hasta 11 anyos pupunan sa 2022. Sa ibang nasyon, 4 na migrante gadan kan maglubog ang bangka sa Greece. Lalo ng Karawate Sports, Blackwater Dosing, may bagong impulse. Yan ang headline. Sa detalyes, sa mga barata ay sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Tinawanan ng sigurasyon ni Police Major Rolly Marqueses
Paramentas na enkargado kan Legazpi City PNP na mas dakol ng mga pulis asa nang ipapaluwas tanganing mamantenir ang pasi orden asin seguridad, lalo na ngunya na nagdakol ang bilang ka mga tawong nasa luwas kanarong, lalo na sa mga malls asin establishmento de negosyo. Kayang sinabi na kinakaipuan na mapakusog ang police visibility, tanganing matawanin seguridad ang publiko kontra sa mga mararaot na persona na posibleng magbintay sa sitwasyon na surusuan na ang mga tao sa mga malls asin pati naman sa mga pampublikong lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Igadala na kan Albay Provincial Youth Development Office ang mga lakdang ninda para sa masunod na taon tanganing maimplementar ang sa mga programa asin mga plano sa mga bineskang probinsya. Sinabi ni PYDO Chief Rondon Ricaport na magkakaigo sindaning pagtiripon kung saan ilalatag ninda ang mga plano kung pwede na unlimited face-to-face seminar o anuman aktibidad na atindiran ka mga hobines kan Albay. Idinagdagpaman niya na kadakol ng mga programa ang nagpendyente dahil sa epekto kan COVID-19 alagad makusugan sa iyong pagtubod na sa masunod na taon kung medyo marahay na ang sitwasyon, loy-loy na nindang magigibuan sa indang mga programa. Ang baretang ini hatod sa Indukan Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kamautan na mabuhay giraray ang negosyo asin ekonomiya sa Tabaco City, Siringman, matawanan ng oportunidad ang mga sarit na negosyante asin mga paratyenda na makabawi man sa kapierdian matapos maapektaran na haros 2 taon na epekto kan COVID-19. Ang gobyerno lokal kanasabing syudad nagkaigwaman ng desisyon na mas paiwason lugod ang food park sa may City Mall para maakomodar ang mga paratyenda. Sinabi ng Market Administrator Alvin Nunez na inidaylan ta nagdudugang ang gustong magnegosyo para mapangat man ang sendang kabuhayan asin magkaigwa nin income. Ang baretang ini hatod sa Indukan Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Yan ang kabilugan kang bareta niya to sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, sports, ibang nasyon, asin iba pa, makalis lang kayo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! 10-in-1 coffee na nagpapalakas ng katawan. Mixed in herbal coffee, herbal at natural. Mula nang mag-inom ako ng mixed herbal coffee,
naalis yung mga sakit ng aking katawan, lalo na yung naglalaba ako tapos bigla akong tatayo. Dati sumasakit, ngayon awa ng Diyos. Agad ako, nakakatayo agad. Tapos naalis na yung sakit ng balakang ko. Maganda talaga. Yolanda Alimbuya, nakatira sa Kasiguran Central. Ang edad ko po ay 70. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternativo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixten Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixten Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Maugmang minapaabot nin maugmang Pasko asin mabiyayang bagong taon si Doc Len Onghoko Abirin. Dakul na mga challenges o hagyat sa buhay ang satuyang hinahampang. Siringkan pandemya o COVID-19. Alagad sigun sa iya, maglaom kita sa tabang nin mahal na Diyos an maabot na bagong taon magiging matrangkilo. Ano man na kadipisilan, gabos yan malalampasan kung anas magtitiwala sa kagurangnan. Maghinguwa, magtarabangan, sa ngaranin kooperasyon asin pagkaminurootan, laom ni Doc Len Onghoko Abirin ang kaginhawahan makakamtan. Gilayon, si Doc Len Onghoko Abirin mina-extendir sa mga namomutan niyang ginubatenyos nin Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Sa mga namumutan kong konsekwentes kan tercer distrito, kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot kipagbati nin Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunyan na taon, dakul kitang pinag-agihan na kadipisilan sa buhay, pero di kita nawala ng pag-asa. Ipadagos na sana ang pagkasaro asin pagtarabangan para sa progreso kan sa tong distrito. Asin di kita makalingaw magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Sa pagsilibrar ng Kapasko, di kita malingaw kan tunay na esensya kaini na iyo ang pagpadaba sa tuya ni Jesucristo. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa Indo gabi. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Mga tugang ko sa Premier Distrito, Can, Sorsogon. Kunyang na Pasko, maut ko ang dayaday, dangan-danay na pagkahurgos, kan sa indong lambang pamilya. Sa katahawan kan pandemya, kusog kay lambang saro, dangan pagtarabangan, ang kaypuhan, ngani malampasan, ang sining kainin, katibaadan. Maut ko na kitagabos, makahawas, min matiwasay, sa kinakahampagtang kadipisilan, nadara kan pandemya. Pagkahurgos, dangan pagtarabangan, ang satuyang armas, ngani makabalikwat kitagabos. Ini po si Attorney Joanne Lorenzano, magmang Pasko, dahil matunino na bagong taon sa Intugabos. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor.
Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago as in mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masaramo na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy, ang sarap. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Sa pagpapadagos sa tuyang Bareta alas 12, dumang kita sa Bareta sa Lado Nacional. Ibig rekomenda ni House Deputy Speaker asin Davao City Representative Isidro Ungab ang paggamit ka natatadang Quick Response Fund kung kan ibang ahensya. Hindi gobyerno tanganing makadamot ng 10 bilyones pesos na fondo na ipinangako ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga rinapado kang bagyong Odette. Sa iyang sinabi na ang fondo maghahali sa natatadang QRF tanganing magamit sa pag-irahay ka mga nagabangharong o lugar na nadistroso kang bagyo. Idinagdagpaman niya na sa lindong kan 2021 General Appropriations Act nakakaresibin ng QRF ang mga ahensya de gobyerno kung kaya pwedeng gamiton susog sa kagadan kan Department of Budget and Management o DBM tanganing madugangan ang pondo para sa mas makaskas na pagresponde sa pangaipo sa mga lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan this Christmas. Give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy. Pinapalatag ni House Deputy Speaker Bernadette Herrera ang government energy agencies as pribadong sektor nin sarong master plan na masiguro sa disaster resiliency o estabilidad kang power sector halos sa iba-ibang klase ng mga kalamidad sa nasyon. Kaibaan sa mga dapat maging laog kan master plan ang mga options para sa underground na electricity transmission as in distribution lines, telecom cables, siringman and power generation para sa mga rarayong isla, coastal towns, highland communities, microgrids as in mga critical facilities, siring sa hospital, telcos as in mga eskwelahan. Pwedeng punan kang gobyerno ang pagbakuna ng COVID-19 vaccine sa mga aki na may edad 5 hasta 11 anyos sa Enero. Inampahayag ang Food and Drug Administration FDA para mapalawig ang inoculation coverage sa nasyon sa tahaw kang pandemya. Ini matapos tawan ng emergency use authorization kan FDA ang Pfizer COVID-19 vaccine para maprotekta ang mga aki kontra sa patakot kan Omicron variant na makaskas na naglalakop sa kinaban. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na kinagay po ang pamanggirare na magbakal ang gobyerno nin antivirus jabs para sa mga takian. Nagtaon ng sigurasyon si House Speaker Lord Alan Velasco sa publiko ng Kamara de Representantes padagos na mapasar nin profestong lakdang para matabangan ang nasyon mantang padagos ining nakikipaglaban kontra sa COVID-19 pandemic. Sa iyong sinabi na medyo nagrahay na ang sitwasyon kang pandemya
sa Pilipinas kumpara ka nakaaging taon, mantang dagdakol naman ang bilang ka mga namamanwaan na nagpapabakuna. Idinagdag pa man ni Velasco na mantang yao na ang COVID-19, ang Kongreso padagos na matabang sa gobyerno sa paagin ng pagpasar ni napapanahon na sinimportanteng propestong lakdang na masimbag sa pangangaipo kan nasyon ngunya na panahon nin pandemya. Mientras tanto, may abiso si Public Attorney's Office o PAO Chief Abogada Persida Rueda Acosta sa mga konsumidores ngunya na Pasko na iuli ang mga depektibong produkto. Siyang sinabi na ipigbabawal ang no return no exchange policy sa mga tsindahan sa lindungkan Republic Act 7394 ang Consumer Act of the Philippines. Sinadagdag pa man ni Acosta na sibot ang gabos na mamakal ni mga regalo na sa indang mga mahal sa buhay, alaga dapat tandaan na kung may nabakal na produkto na raot as indepektibo, may diretso sa mga konsumidor na itrokis o ipairay ini sa maghagad ng refund sa tindahan. Ang fiscal performance kang gobyerno nagluwas na mas dakula ang deficit sa pagtatapos kang Nobyembre, mantang ang gastos kang gobyerno nakalampas sa revenue collection durante kanakaging periodo. Ina nagluwas sa datos na pinaluwas kang Bureau of Treasury kung saan ang gobyerno nagrehistro ng budget gap na 1.33 trillion pesos na 24.63% na mas dakula kaysa sa 1.7% o 1.7 trillion pesos na fiscal shortfall na narehistro sa 11 bulan na peryodo kan 2020. Senang sinabi na ang year-to-date budget deficit nagresulta sa 72% kan government ceiling na 1.9 trilyones pesos ngunyan na taon. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, duman sa Greece, 4 na migrante ang nagadaan mantang nailigtas man ang 20 katawo sa naglubog na bangka sa southern Greece. Sinabi kan mga otoridad na buminangga sa Saronggapo ang bangka na kargado ng mga pasahero sa kod na ini malituang asin padagos ng naglubog. Kaibong lalado padagos na pigahanap kan patrol vessel. Ang iba pa mga pasaheros na nawawara asin pigtutubudan na nalamos na. Sa lado ng Karawat Sports, nagkago ng bagong import ang Blackwater Bossing sa Kamautan na matapos naan sa indang kadimalasan sa 2021 PBA Governor's Cup. Kinumpirmar ni team owner Giseldo C na sasalidaan ninda ang presenting import na si Jalen Bond ni Shawan Glover mantang sinda mantinidong daipang gana sa 5 nindang kawat. Ang Blackwater iyo ang nagrehistro nin may pinakalawig na losing streak sa PBA history na may 24 sunod-sunod na kapyerdihan punta kan 2020 Philippine Cup. Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, parehong nagproprodusir nin mas greener o berdeng kapalibutan ang pagkonserbar ng enerhiya asin ang pigapod nindang living wall sigon sa mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban. Sa indang sinabi ng proyekto, nagpapiling kan epekto kan pagtrabaho in harmony with nature dahil sa nakakadugang inining kagayunan, kaligtasan asin pagpapahalaga sa satuyang pagtaraid sa kapalibutan. Tinawanin doon ka mga eksperto na ang living ecosystems nakakabawas nin air pollution asin pigsisiparar kan carbon mantang pigmamantinirman na maimbong anarong mantang maski mapagal na ang patuson nin pananom ang bilog na edipisyo asin magastos na hagyat ini pero dahil nagad sinda mapupugulan na sabihon o kaya gibon ini para mabawasan ang padagos pampaginit ng kinaban malinig asin ligtas na kapalibutan. Istoryang naiiba. Sa tuwang espesyal na istorya, sarang eskwelahan sa United States na nagtataon ng ensayo training sa mga gustong gumanap bilang Santa Claus. Ang tinawanin Guinness World Records ng titulo
bilang world's longest running Santa Claus School. Itinindog ang ni Charles W. Howard Santa Claus School sa Albion, New York, ang Oktubre 1937 o 1937. Matapos ang nagkapirang taon, ibinalyo ni sa mas dakulang lokasyon sa Midland, Michigan. Ang father kanina si Charles W. Howard, sarong paraoma asin toy maker. Bago niya itinindog ang Santa Claus School, nagpon siyang gumanap bilang Santa Claus sa mga department stores sa New York asin sa Macy's Thanksgiving Day Parade. Ang mga pigtuturo sa eskwelahan, iyuan kung paano ang tamang pagsulog ng costume bilang Santa Claus, paano kumanta asin magsayaw sa Christmas songs, asin ang tamang paglunad sa sleigh. Sigon sa din kay ni si Tom Valent na pera sa pagiging longest running Santa Claus School, ang sadang institusyon ay pagmamalaki man niya na ini ang pinakamatibay sa bilog ng kinaban. Pigsa sa puso nindaan sa indang mga estudyante sa sarong pribilehiyo asin bako trabaho ang pagiging Santa Claus. Pera sa nagtitraining sinda sa gustong maging Santa Claus, nagako naman sindang niya ni mga kababaihan na estudyante na gustong maging Mrs. Claus. Gusto nyo? Try nyo. Disyembre 25 kan taon 1918 o 1918, kantamaan kan Typhoon Quantico ang Central Philippines kasunod kan abnormal na dalagan kaini. Eno ta nagiro ang bagyong norte-weste asin nag-itaas northward sa direksyon na north-northwest sa eastern parte kan Central Philippines asin pinalmenting nagbirik o record pabalik bako sa nasa norte-weste kundi sur-weste asin maging sa weste-sur-weste. Ang bagyo nagsusog sa biglaan na southward in migration. Ang bagyong Quantico ang pinagkukonsiderar na very unusual o kakaiba, anomalous asin nakakabigla sa bilog na istorya kan Weather Bureau. Mga tukang yun na po ang kabilugang sa tuyang pang alas 12 mga bareta. Tinay pa nasin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan pagsurat ka mga bareta ni News Director Edwin Peralta, sining man si Angel Mostaza, lalo technical kasabay niya to Ronald Baldo sa DCGB Social Media Department, kasabay niya to sa mga IT, Information Technology, sina Arvin at saka si Richard Astor. Ako pong masidong naging tawag barata sa pangaran ni Francia May Boras. Ako pong si Mardila Daingiba sa sana. Pero tiyan, nagsasabing Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Thank you and God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunya na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta.